Kim var orada? Kim var dedim. Sen kimsin? Hoş geldin. Gel buraya. Gel güzelim. Ay, gel buraya. Sen ne yapıyorsun burada bakalım? Ne yapıyorsun sen burada? Gel tatlım, gel. Korkuttun beni ama. Gel anneni bulalım şimdi. Sen anneni mi arıyorsun? Bebeğim. Hadi. Hı, tamam bebeğim. Hadi. Tamam. Dur yapma. Seni yerim ben. Anneni mi arıyorsun sen? Hı? Evet bebeğim, çok haklısın. Evet, evet aşkım. Tamam bebeğim, aşkım. Toprak. Heh. Şimdi bak tam yörük kadını olmuşsun ha. Tabii canım, ne sandın beni? Oh, tamam. Yörük kadın, gülümserin kızıyım. Hoş geldin. Hoş buldum. Ya dün akşam için... Şş, tamam ben bunları konuşmaya gelmedim buraya. Biz daha ne kadar böyle kalabiliriz? Merak ediyorum. Ben gülleri ağlatana kadar böyle seyredebilirim seni. Anlamadım, o ne demek? Güller neden ağlatsın ki beni? Yani Oh, tamam bebeğim, tamam. Kıyamam ben sana. Sen anneni mi özledin? Biliyorum aşkım, annesizlik çok zor, biliyorum. En iyi ben anlarım seni. Değil mi bebeğim? aslında sürüler şu ileriden geçiyor. Oradan koptu geldi herhalde. Ben annesini bulabilirim onu. Ver bana ver. Al da biraz beklesin. Ne be? Geç bakalım şöyle. Sen hep böyle misin? Nasıl? Ne bileyim, her şeye yardım etmeyi çok seviyorsun. Ha. Yani kimse üzülmesin istiyorum ben. Herkes olması gerektiği yerde mutlu olmalı bence. Sence ben mutlu olabilecek miyim? Olman gereken yerdesin. Biz buradan başka bir yerde mutlu olamayız ki. Yani durumumuz farklı gibi bence. Aslında bence bayağı benziyoruz. Nasıl yani? Anlatacağım. Ama önce bir sürprizim var benim sana. Ne sürprizi? Görürsün. Nasıl yani? Sen salıncak mı yapacaksın bana? Tabii. Arzu'ya daha önce defalarca kurdum. İstanbul'da babam da bana salıncak yapardı. Heyecanlandım. O zaman hadi kapıyı açın da içeri girelim Yörük Hanım. Buyurun Mimar Bey.